Txeeg Lis tus thiab Xawj Lis tus. Xawj Lis nyob ua tus nrog nrog Txeeg Lis nyob rau zos nrab Pham Poob tus. Txeeg tus pob tw, Xawj tus pob tw ib niag yuag zog sub. Xawj tus lub Yog, kuv lub dhau tsis nqa li. Koj pom Xawj tus caj qwb twb to. Xawj tus caj qwb to na. Xawj tus no mas ntshai thawj lub xwb, thawj lub. Cas lawv tsis rov qab muab ca nrog rau thaum xum cai tus peb saib ne. Ua nyuj los peb khiav thiab ntag. Tsis khiav yuav ua cas yom. Tej zaum zaum hauv tau lawm. Koj pas me nplawm tus nyuj chim peb. Kub lug yam no mas tsis ntshai, kub lug rau kub lug. Nrau thiab mas. Kuv yog sib hwm taub hau xwb. Thaum ua mas ua heev tas tas lawm. Lawv mus ze dhau lawv nraim tas tsis pom zoo lawm. Lawv nej txav kom deb ntsis. Es kub ntev tus kub ntev tus kub lug txawv kiag, tus kub ntev yam ne. Ntau hnyav tiag. Cov no mas cov kub tsis khov mas ib pliag mas tau noj nqaij dua tiag. Ntau hnyav tiag. Kub lug, lawv tus kub lug nws ntau tsis txhob nws. Xawj tus yuav tso muag, nrho haib rau Xawj tus zog tag. Pob ntseg, pob ntseg los ntsha, kiag lawm. Xawj Lis tus tau tawm kiag rau qhov nej pom no ntag. Koob caum tsis laib kiag li. Xawj Lis tus tau tawm kiag qhov nej pom no ntag. Xeev Lis tus tau ua yeej kiag li ntag. Swb los zoo nkaus tsis nyoo xim piaj kiag.